хорошо для мамы. Moje ciało tamtej nocy oszalało. Twoje ciało, moje ciało omotało. Twoje piersi, twoje dłonie, twoje uda. Twoje oczy, twoje nóżki czynią cuda. To było wtedy, gdy w nocy do mnie przyszłaś. Tak się cieszyłem, gdy ciebie zobaczyłem. A ty od razu zdejmujesz swe ubranie, podchodzisz do mnie i siadasz na kolanie. Ja zaskoczony, o wszystkim zapomniałem.